Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel kami Singer Dablek. Ya, untuk kali ini kita untuk mengobati ayam flu. Jarinya ayam flu seperti ini. Di nuansa musim dingin ini. Nah, ini ayam flu nih. Ini di hidungnya nih. Nih ya. Untuk ayam flu ini cukup mudah sekali dan cukup uang 3.000 udah bisa menyembuhkan ayam flu. Dengan menggunakan obat tetaklor seperti ini. Cukup 3.000 udah bisa sembuh, tapi persiapkan alatnya dulu seperti air panas dan dikasih garam untuk agar bisa menghilangkan riak-riak ada di dalam tenggorokan. Yang pertama kita hilangkan dulu riak yang ada di tenggorokan seperti ini. Tapi alangkah baiknya menggunakan bulu-bulu yang halus, jangan terlalu kasar biar tidak merusak tenggorokan. Nah, ini contohnya ini riaknya ini. Nah, ini riak. Kita hilangkan sampai bersih 3-4 kali, biasanya udah bersih. Tapi menggunakan air hangat ya, dan dicampur garam agar bisa menghilangkan riak-riak ini untuk di dalam. Ini udah bersih nih. Sekarang kita menggunakan tetaklor. Menggunakan tetaklor itu bisa dengan 1 kapsul ataupun 2 kapsul. Tapi kalau ayam ini cukup 1 kapsul aja, soalnya belum terlalu parah no flunya. Kalau ke 1 kapsul itu, kalau saya biasanya menggunakan ini kapsulnya dibuka. Kapsul ini dibuka. Tapi keseringan ada yang semua sama kapsulnya, tapi kalau saya sukanya dibuka biar semua langsung tercampur. Ntar kalau mau keluar itu bisa keluar lendir-lendir dalamnya itu ya begini. Tapi kalau flu yang parah itu bisa kasih 2-3 satu kali pakai, 1-2-3 kali pakai. Terus kalau bisa setiap pagi dan setiap sore ya. Terima kasih, ini dari channel kami Singer Dablek. Jangan lupa like, subscribe di bawah ini.